amarigania y'omoerio y'okumoenia omutioteriria egiata webitaseni bikegusi nyagosira Richoni Mayaka bw'imyaka 52 agenderere asenka yae kinyorokia Nyakiure ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira bosio bokwenigwa kwaye litkoria ijuma niko bono ya matiaye hamona babwatani bechitibi ne radio bari bakonyara koba bakumunyura Nyagosira Richoni Mayaka hasomo kioye naboigo obosemia gwetera asoka chisimi naboigo mokioye hase mugondo korengana n'umunyakirugwo bw'abatiotereria asebunge ya West Mugrango Joel Ombui nigasabire abatiotereria kubwatikana gose kubwatirana ilyo komoenia oyo mobo nagutumanya mulikito Steven Nyariki embunde Ekero toika ase kenyoro kia Nyakiure ase wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugrango imeya Nyamira nigo amariganio yokomwenia mutiotereria omokongu bwebitaseni byekegusi uyere kweroka Richoni Mayaka rietaria riobobiare Joshua Mayaka Oindo nigo gaiga bagenderete kure muboina chindagira chigendete korosibwa marigani y'omoerio bosio wokweni wakwaye ritko ria ichuma Richoni Mayaka uyu iboretwe 1954 uyu okwete karine myaka 72 nigo habeire gakorerwa ao munabwate sirenene anene mono gochia sebitaseni byekegusi Joshua Mayaka Oindo yomanyekanete mono na Richoni Mayaka. Richoni Mayaka ndi atonyora chitariki sano na boni gatogenderete ne mipango yaye wikira ritukeria rero chitariki 13 mutinyo gatano asitogenderete no korosi nyumba yaye kubasira twachire amo kune community kanisa na mashabiki yonsi korwa ese chinyumba cy'ubutangasaji mipango yaye gere muna lero tokore nyumba yaye litukuri Aramisi tarehe 14 na arusiwe enyumba ama nyumba y'obokendu ya Nyamira level 5 ama ego saberwa se kanisa y'Ekeruteri ya Nyamira korengana na Joel Ombui hoyura muteneri wa mashabiki a West Mugrango nigekerekio asabiro kubwaterana okuya eriyo komwenia omutiotereria uyu chiete nkuma tubwatira nemeroberie iga amone family kenyoro kanisa amasabiki yagusiye ngimano nyanguru siko yagusiye kya Richoni okore mirimo yo sabiki asama tukamange togenda somo chokunga buno yo naende tubwatie umurobere na korengana turaye kuna korengana tubabekire oboruso bwo mochoko litukuri ichuma ne family ne mirobere family ne kanisa ne kenyoro korengana no muswati oye Sabina Mayaka uyu boigo osirwa na bana ba Richoni Mayaka nigo bereire obuya Mayaka abwate nemono ase obwanchani gochia ebitaseni byonsi byekegusi ase boigarenke omonto bwomokya na boigo omoremi nje Sabina nyanja mama Mayaka igonde reso ye Richoni mugaka Richoni namurendire myaka emenge kerata achagete kurwara orwarire ngaki entambe lakini turenda inenere nke nainde ntoga saneti nere ekera kogenda nyasa murende nande tumera nekerekyo mwari nke nabongo mutiga nyumba naenda nakore gasi yane nero kore gasi ya y'obusabiki kyara na amanyite na matuka amanga achagete so buremi Richoni nori arenge number 1 asa o advice y'abantu Richoni norire number 1 atakera rituko saa 11 igari gugwa keresimi usako nga keresimi gontura na komboria na kimogenderere tabu korengana ne kanisa ya Lutheran ase Richoni arekogenda nigo bakumwenyora muno mukristo yobegeto mukyo yase kanisa to mugako ywe Richoni ni garengo muntu bwengenche nene ase kanisa ekanisa ye gari go support ekera amagachari nero renge otineta magacho ekotineta asingincho yogo support kanisa kero korigeri mega yanega iga na marigani yagendrete ase eriko na boigo
nyomba y'omwerio yeri shabiki kong'uri arenga sebitaseni byonse biborari annemono byagusi Richoni Mayaka kera bagendete kubeka emeroberi yayo mweri bosibo kweningo wakwaye ase rituko ria hicho kutoka ase ewodi yabo Nyamatuta imeye bunge ya West Mugirango ya Nyamira. Ingo reporter Soko TV Riteranyarike Steven Embonde.